Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai tarik 6, Chagabu kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Noney, January tarik 5. Railway Officials Inspection Team, Sumit Singhal, Commissioner, Railway Safety, North East Frontier Circle, Kolkata rui zayna, January tarik 5 nungni Gaidinliu Station, Vangai Chungpao, Tamenglong District, Manipur khou statutory inspection guang tanglou kan the. Motor trolley khou line kathan khou passenger train service ta thau dat khang zauc tat kan tuang e. Commission of Railway Safety North East Frontier Circle tuang cham theilayna inspection hei asai January tarik 6 khou Thinggau Station kumna January tarik 7 khou Khongsang Train Station, Noney District khou speed trial khang inspection guang tang puni twna sa kan e. Inspection team ta rui zauna technical aspect hei nuh de tu e thei Higher Authority, North East Frontier Railway, Lumding Division khou puachai khatni passenger phungmei train tat khang recommend sw puni twna sa kan e. Ningtowlou nuh e, passenger train service Agartala khou rui Khongsang nganv May kum 2023 ma thangc tei tatlou tuang the tiki Manipur latlu naimei rui nthaklou kan tuang e. Tiki puat phungmei train swna thu karak karak guangna bam tuang e. Imphal, January tarik 5. Indigenous People Organisation Manipur, All Manipur Students Union, Yalhomi Kanba Lup khatni phuam azuh rui Bishnupur District khou bomb puak kanmei ta nuh ni makmei ndauhna Manipur kapwm khwang 24 total shutdown tatkai khang tithay kanmei tei withdraw sw dat kan the kumna khwang 24 sit-in protest tatkai dat kai khang tithay kan the. New Delhi, January tarik 5. Sansimei thiak akhat khou Manipurmei ntumei akhat ruina kamei nzianna na Greater Noida, Delhi NCR khou lungc nsam bammei South Korea meipu ta suri rui chumduailou the twna cham khou sa kan e. Cham khou chumei theilayna ma kanmei South Korea meipu zanc tei Dak Hye-yu twna kaw e twna sa e. Kumna kamei hei tingkum 47 the twna sa e. Kumna Sunday lau thuan zaihmei ganv khou Dak Hye-yu ruina tuzang nbana kamei nzianmeipui ta baina nrailou khou rui mi thiak tei pat kan tuang e twna sa kan e. Nganvpu ruina tuzang nbana katuak thauna kanei kakhou lat akai agi thaumei tang kamei nzianmeipui lu luzianna pamei katingkum 22 ruina suri ruina chumlou khou rui nganvmeipu tei ma kan tuang e twna sa kan e. Kanei hei Greater Noida khou naimei ATS Pios Highway khou tingkum 2 daw nzianna lana lungc kariuna lungc bam tuang e twna sa e. Luzianna pamei hei Noney District khou rui e twna sa e. Police rui samei theilayna ma kanmei Dak Hye-yu rui Saturday nungc lau thuan rui zauhzang thaumei nthak makna zang bam timei zang ruina luzianna pamei ruina zang nthak lana nap tuna zip khang samei nuh ni makna ntumeipui khou baanc kai thau khou rui mi sansimei thiak tei pat kan tuang e twna sa kan e. Dak Hye-yu ruina nrai ranv thaumei zang rui luzianna ruina dining table khou rui naimei suri ruina chum kan tuang e twna sa kan e. Tiki Dak Hye-yu ta tei kan khang luzianna pamei ruina Dak Hye-yu tuang driver ta call swlana ambulance khou rui Government Institute of Medical Sciences khou phungc guanglou tuang e tiki hospital phungc guangmei ganv khou tei Dak Hye-yu thei ri the twna sa kan e. Mi lam khou Bharatiya Nyaya Sanhita section 103 bang khou murder case hei registered swlou the. Kumna luzianna hei latlu thanluai maksan hei custody khou lou bam puni twna police rui sa kan e. Imphal, January tarik 5. Social activist Oinam Robert Singh rui Members of Parliament Local Area Development Scheme crore 5 Inner Manipur Member of Parliament Dr. Angomcha Bimol Akoijam rui financial year kum 2024-25 tuang syan bam tabui tabui khou talou cho twna RTI file swlou kan the. Bishnupur, January tarik 5. January tarik 5 nung Bishnupur District khou naimei Saiton Nganukon area khou bomb puak kan the. Mi thiak tei ruina ping karemmei tipatlou kan the khatni meic ganv nei thu kabiu the twna sa e. Cham theilayna IED bomb tei meic lung makmei kai khou phuploumei puak kan tuang e twna sa kan e. Bomb puakmei khwang tei lauchuan khwang 5 minute 40 le khwang 5 minute 55 khou chu kan tuang e. Mi tang dat khou lauchuan khwang 8 makhai zangc khou ni bomb puakmei khwan chu dat re twna meic gang zangc khou lungc bammei nunc rui sa kan e. Mi area tei Central Reserve Police Force ruina zausin bam the twna sa e. Ntaw ntaw relief camp khou bam bammei Salam Manipur, riksanei kai galou duhmei kai khou phuplou tuang e twna sa e. Bomb puakmei tang meic nunc ruina mi bam dang khou tei guang kaduaina zauc bammei ganv khou lauchuan khwang 8 makhai zangc khou ni mi kai bam khou rui 700 meter daw duhmei bam khou bomb puak dat khou rui meic ganv nei tei kabiu kan tuang e twna sa kan e. Kabiumei ganv nei tei Bishnupur District Hospital khou ravzauh bam the twna sa kan e. Gas cham, asai January tarik 6 kum 2026 khou tarik 17 khou rui 18 November kum 2025 khou gas booking swloumei serial number 10021 khou rui serial number 1706 nganv khang nchan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Chagabu tarik 6 kum 2026, lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Chagabu tarik 7 kum 2026, lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.